города, дорогу в нем. Ха-ха. Karşıdan Taras için arkadaşım. Thank you Taras. Ne var arkadaşım? Kapalı. Bu zımbırtı da kırdı. Zımbırtı değil mi? Zımbırtı ben değilim, ben uçam. Zımbırtı o. Evet. Ukrayna'da böyle abi, çalışmayana uçuş yok. Bekir abi... Çalışmadan vermiyorlar. Vermedikleri bazı şeyleri alabilmek için çaba gösteriyor. Belki iyi halden iyi halden verirler diye. Şey, dağlara bulut tabanını görüyorsunuz arkadaşlar. Bulut tabanı derken. Bulut tabanı. Погода може змінюватися. На даний момент оптимально стартувати на цю сторону, можна звідси, можна звідси. Кому не подобається, може стартувати так, поворот. Бачите, романтики. А от гості за кордону вирішили позмагатись за перемогу. Моя жінка українка. Да? Я на Україні був більше 100 разів, але у цій частині Карпат я вперше. У вас досить ускладнений підйом нагору, у нас дорога набагато краща, а тому легше піднятися на місце старту. Однак ваші колони надражають своєю красою. Тут насправді гарно та досить зручно стартувати. Take my way.
Genetik çalışıyor. Fakat onun taktiği hayli zayıf. Hey, hey, hey.